Gweddïwn. Diolchwn i ti o Dduw am dymor y Nadolig unwaith yn rhagor, ac am fendithion yr wyl sy'n arwain at heilioni a charedigrwydd ac ewyllus da a thangnefedd rhwng bobl a'i gilydd. Diolchwn i ti am y cyfle a gawn yn y gwasanaeth hwn i ddathlu'r newyddion da o lawenydd mawr. Gweddiwn am dyfendith ar ymparatoadau ar gyfer y Nadolig hwn, sydd unwaith eto yn baratoadau gwahanol iawn. A chynorthwya ni i weld pwysigrwydd y Nadolig yng ngoleuni'r newyddion da am dy fab Iesu Grist. Gwared ni rhag i brysurdeb yr wyl a gofid y cyfnod presennol, wneud i ni fethu gweld gorfoledd ei neges fawr. Gofala fod lle yn y llety yn ein personoliaethau ni, wrth i ni fwynhau dathlu'r Nadolig gyda'n teuluoedd agos. Yn ein gweddi, cyflwynwn i dy ofal y bobl sy'n annwyl i ni, yn blant ac yn oedolion, gan ofyn i ti fod yn agos atynt yn dy gariad y Nadolig hwn, mwyn ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Haleliwia i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr yn Bethle'm, i ymgofrestru ynghyd â mair ei ddyweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgol, ac esgorodd ar ei mab cyntaf anedig, a rwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty.
Gân. Cysga di fy mhlentyn tlws, bugeiliaid mwyn sydd ger y drws, brenhinoedd ac anrhegion drud, yn plygu'n ddistaw wrth dy gryd. Eiran disgyn ar y bryn, cysga di fy mhlentyn gwyn. Iesu yn dy wely clyd, cysga'n dawel, gwyn dy fyd. Seren wen, mae'n ysgol gwn dros Bethle'm, dim angen gwyn yn canu Haleliwia. Codi miriau cael peth, troi ein gefnaf werth y wyth, mor ddir nos a strydoedd Palestina. Haleliwia, Haleliwia. Halleluja, halleluja. Mae'n weiren big o gylch y cryd a chraith lle mi creadwr byd. Mae'n gobaith yn onwylo ar ei gliniau. A nid rhaid ei o bob yr un yn dal ei godi rwyo'r dyn yn chwalu bob i boelo. Halleluia, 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 Mae'n nos yn ddi, mae'n nos yn hir, ond mae'n ar rai sy'n gweld y gwir, yn gwybod fod y neges fwy na geiriau. Mae o'r tywell o ddaw y wawr a miwsig ddaeth a miriau law, da wawr i ni ddau ganu, halleluia. Halleluia, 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 Y Bugeiliaid a'r Angylion. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgliriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna, dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wyle yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr i'r holl bobl. Gan wyt chi heddiw yn rhyw Dafydd, wyredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, a dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd yr un bach wedi rwymo mewn dillad baba ac yn gorwedd mewn presar. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angen, dyrfawr llinefol, yn moli diw gan ddweud. Gogoniant yn y grychaf i ddiw, ac ar y ddeiar tan nefydd ymlith dynion sydd wrth ei fod. Ganwyd Iesu nyddiau Herod, ganwyd Iesu brenin nef, gwelwyd Seren yn y dwyrain oedd yn arwain at oer. Ro'n i'r moliant uwch ei brysau, mae'r gogoniant ar ei wyneb Iesu
Oes yn doethion neu anrhegion wrth ei breseb yn y gwaith, a'r addys am i'r asidan, llawer drysor i famau. Ro'r un moliant uwch ei breseb, a'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb Iesu, brenin neb. Dwyd Angylion gyda dynion i'r tryson mwyau ddi, a thrafodion lwybrau deiar Iesu Grist o brenin ni. Ro'r un moliant uwch ei breseb, a'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb Iesu, brenin neb. Beth pe byddai? Beth pe byddai'r stabal yn llety llawer gwell? A beth pe byddai'r cyfrif heb fod mewn lle mor bell? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Beth pe bai pob Bugeil yn edrych dros y tir, heb godi ei golygon i weld y golau gwir? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Beth pe bai pob angel a'i lleisiau oll yn fyd? A beth pe byddai'r doethion heb anrheg yn y byd? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Ond byddai genni'n digwydd, a byddai Duw yn y byd, a byddai mab yn gorwedd yn gariad oll i gyd. A na, ni byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen.